Sa ningaw na ni pagkatawa be mama to be kenda ron na diwa ena mataka binaka ni ndai ko talanga ni ngole dawa ya wo talanga ni kana ron nakari ko so wanu ni binaka na boleh besar talanga nanti kita tu main video FM meno muito kani en singa binaka ni kuwa awanu ni binaka talanga na buni bisa mati na live stream ena sai vura da mga nindo boti makina na mataka ni ko na nango mata ni dema talano ni nango ben no moni o kere me o ser la kayani nandondo mo duruma e a singa sara ni mbau na maki rosai bandua ono nongumbola ngalili me sana mayalani ngoroi kina na kilo ni tawakilai na itubutuba mailangi Dando mo awa reitai alo takatunga ede au taurandi toka ena bagambauta sena tanga ni sarambeka maibe mena tikiwi au tu ni kuam. Sandina ni nanda be mataka e tawakilai senga ni dareida. Ni usui ni sare sokotaki wakayawa ena wasa pasifika. Vanuatu na Vanua e wuni taki kotoki na nongu mata ni diba mata ni singa wowe nongu mbola nongu ndaulumani samba sika. Rosai vandua ono na embaki meu ngandi tu yani kisuwa. Tapu City ena ikawani tamba wale reti au sara ni ureida ni kondanga biau tu mai wakandua. Tabayaya na longo ni nraunduri mai kandambe sango. Aunu inga onga o walevo kawakai reri na lomango. No mui toka ni woli na nongu turanga na ita mai kandabo. O senga tali ni veibutu ni ko sataronga na lomango. Wai tala noa sa tau mani kau salibo ni sa tauri me se mata na veindina dinati. Senga wale ni nungu baga sama. Kongriti au mai ena ekabi mendaru sota talimanda. Hotel na Holiday Inn ke na ibaga ekabi e sandau maka. Ni nomundrawi holi na longo ena nonda wura mbole. O tatau na ka au nondaru wekilai me kua ni tinindole. Au yala taka ena wewali nonguliko sai sema ni nomu sote. Nangiri tawa dengo ena singa mai vei ko isa kambani. Ko wakalasuya na nuinga wangawa ni ndarutu vei waki. Kurietu na ilaloma iao e wakau mai e vei waka kurumbui taki. Sai wakandeitu ke utongo ni sandi na sara na nongulomani. Valentine's Day ena rua saiva ndua walu sandau namaki. Ndua na ilaloma i wola au dingoma totoka kangai ukutaki. Ni wilambani au nasenga ni mai waka walena. O nango mata ni diwa o sivi kuna inga e viti mai na senda. Na museni kao mo mai betia ni senreu tu na kena lemba. Kani randau songoba nga na loa na wanga kedenga embera. Nungu isau ni bola ko dingoma sabuni reki ena no mumbola. Kawakanga ni o reida na kemo bundin reu toka e wuna. Au kurambui ena irongo ni sa wakarau tu na tikite ni boka. O siterelia meu toso endainga au neado ke burotu kola. Tukutuku mata ninda woi au kinroa ena kena i rongo. Ni kolakovi au saramai kiviti ni useia tiku ngana waga sosolo. O lata me ulako taundu ayani se mongali litu ena mondo. Sandi na nimbau nukoro ena mbau wata kena i songo. Au ba ne serene saramai nongo wale mbeka tu ni koa. No mo vingi ravi e sandau maka kanga mai dhoka ndrauna. No mo yalo binaka sana indivi ndeitu ni nongumbola au nandangaba menromo watangana kalo kei na wula. Serikali mobosota wanga Leighton Ford nongundalomani. Vanuatu au na solimbola kina ya dhawa ni laki kadi ni dangi. Vinaka waga niu na nomumbula ruitotoka o sivi kalangilangi au waga lesuya ni ndau daunringa ke wole kanamboka endau lavi. Serikali sama yoti nungu vivo soti rarama tu kinonda. Na itala noa ni nungu vindo moni au senga ni ndau kinonda. Kau nuindei me unda wasetu me wawawuli ndei toka waka mundu o kena kadauni ngau ena kena mai tongai wakai wala. Ya wikam ni na wiwakani ndo wade tiku mai ena singa vina kenindai na nondaru yangu ani kena darunga di na serikali na maki. Wala na namu serikali. Email toka mai via maria@vtfm.com.fj. Levo ni vika bibinaka so tabi mbeka ni ua tale ena tau mbale lako ni le na vingauna kuni ngule da bandau levo na ngauna nda vina kata mentambito baka serikali mena mbalolo tunga ni waka nanano ya so wanu ni vinaka na VTFM o wanu ni vinaka levo sartalanga duindi mbeka na ya wanda